Laimi hi carel a huam lomi kan si pin ah pahnihnak ah atu chanthar ah hin IT chan a si i screen cungah carel a si tikah khan hard copy in i tlaih ciammam i carel hi a huam lo chin ah kan phan cang. Mirang pawl ka zoh hna tikah hard copy bak an i ken lengmang i Bible cu um rih seh mu hard copy bak an i ken i vanlawng chung zong ah ka dangdang zong ah phak zong ah hard copy bak in ca an rel. Cu lakah kan nih Laimi cu chantiluan kan dawi kan ti i phone thai luklak. Phone chung an rak ṭialmi kha sau deuh nawn te a si ahcun tlang hnih thum kan rel kan, kan rel ti lo. Cu tluk in ca rel huammi kan si cu Laimi hi. Hi nakin huam chin deuh ko hna usih mu. Novel hna keimah hi novel rel a hmang lomi ka si. Nain MTH ka dih i doctor kai dingah entrance test ka phit ka kal ah khan novel rel hram ka thawk. Novel vawlei lei secular novel ka vun rel ciammam cu khuaruahhar si ka ti. Nain mah novel ka rel rualrual ah khan Christian novel timi um ve. Heroes of Faith series hna a um lai. Khan hna zong kha rel deuh tuah ve u. Secular ca lawnglawng nih hin secular ca nih cun na thinlung le na thluak tiang lawng si lai. Christian novel hna, thawngṭha chimnak hna, cu vialte nak hmanh in a ṭha cemmi rel vialte lakah rel ṭha cem cu a bia hi a si. Hallelujah! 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 A bia kha rel law meditate tuah ti si. Mirang ca in cun Chin hi copy a hmang cemmi kan si rua ka ti ko. Mirang nih Reader's Digest an ngei. The Reader's Digest. India kum lio cun ka rel lengmang, ka rel lengmang. Chinmi nih zeidah kan ngeih ve? The Chin Digest. Nan theih ko lai. Hakha kum lio ah kan rel lengmang. Khoi ka dah kan lak? The Reader's Digest in kan lak. Nagaland ah India lei ah Nagaland Post tiah tadinca min kha newspaper min kha an bunh. Hakha ah zeidah um ve? The Hakha Post. Copy rumro kan hmang. Copy vialte lakah copy ṭha cemmi cu Pathian bia a nungmi Pathian bia copy hi si. Hallelujah. Rel law copy law na nun lam in hruai seh. Hallelujah. Cucaah cun pei Joshua a ngan pakhat a hme pariat ah Joshua chapter 1 verse 8 ah hi Pathian bia nih hin na hmurka leidang chuahtak hlah seh. A chim duhnak zei rel zungzal. Keep reading, reading, reading the word of God. Not only that, not only that, meditate upon it. Ruat, ruat digest tuah. Cuticun orhlei le kehlei ah na pial kho lai lo ti cu pei si cu. Cucaah nihin Bible Sunday kan hmannak nih hin Pathian bia zeitluk na a biapit rel ding vialte lakah rel cem ding cak cu Bible ca hi si ti a thar in hngal ṭhan u sih law hngalh tiang kha a za lo rel bak hna u sih. Hallelujah. A rel rel bak hna u sih. Meditate zong tuah bak u sih. Kan nun lam zong hruai ko seh si. Pathian bia kan rel cuahmah lai i kan ṭhang cuahmah lai.